Shut up, Jane. Quoi? Ewok. Ton frère. King RDP me, toi. Salut, bye-bye. Fucking light content. Jane, sali ya. Tutmanda ka. Sali ya, Landy. Tutmanda. Kom, Gert. Kom. Dat is Dolby. Ciao. Ik vind nog. Ik film u. Okay. Kijk ook. Een fotootje nemen. Nee, een video. Camera. Ja, Ja, videocamera. Picture. Is mooi. Oké, daar, sali ya. Ja. What is that, Emily? Happen. What? Je bent wat? Ik heb pen, hindi ik ben, ik heb. Di lang ikaw nahihirapan, damdamin ko rin. Di lang ikaw, di lang ikaw. Oh! Saan ka nakabili ng bread? Ah, okay. Kain ka? Bili kami ng Batmos. Kasi, Dali, kunin mo, binibigyan ka na nga eh. Kunin mo. Ayaw niya eh. iiyak ka. Kain ba? Sa ano, JB, bili ako ng Batmos. Wala na ang Batmos eh. Maliligo. Nanay doon? Ha? Nanay na doon? Oo. Pasukin rin. Wala na akong pulubi eh. Bye-bye! Bye. Hindi lang ikaw nagdurusa. Ikaw talaga ha, bastos ka ha, binibigyan ka ng pagkain. Oh. Nay, dito tayo pupunta, hindi kila Ate Darlene. Mamaya pagbalik. Gusto ko maglakad sa river, okay? Ano ka ba? Sino ba boss? Ikaw o ako? Gusto ko maglakad sa river. Halika na. Kumyepni! Dali mo. Borwat! Ba't napunta yung chinelas mo dyan? Gawon, springen, knock! Knock! Come! Yes, knock! Yeah! Halika na, dali! Knock, springa! Come on! Eh, snakes, come on! Alik ka na! Para kang Bisaya sa suot mo. Akin na, tanggalin mo na yung shirt mo, be. Sagwa eh. Kala ko kasi malamig, kaya nalagyan kita shirt, kaya maluwag sa'yo. Tanggal, dali. Tanggal, pati kabila. Alright, tara. Ikani wakten. Kumar. Hinahe, je bent grote meisje. You're bigger. Je wil nilaglag, want je bent bigger. Come on. Tayo sa ilog maglakad. Nee. Ik wil niet. Dali mo. Pagkatatayo. Makulit ka talaga. Upo na. Dali na. Upo na. Ha? Okay, mawak. Amerikek.
Ingat ha. Okay, go. Tara. Yawa, tayo mariwa. Nagbibideo pa si papa mo eh. What? هذا الترفع. Kaskrot? Wat wil je zeggen, Emery? Ha? Is niet lekker. Allee. Sayang naman yung pera kung hindi mo kakainin. Ito. Hawak mo.